Els ulls van passar sobre els polígons industrials i les restes d'éssers vius que l'aigua deixava a la riba. En pausa, l'esquelet mecànic del vehicle avançava retallant-se dins el límit de la fosca crepuscular. Davant nostre, el Llobregat Braig, Cornellà, la terra cimentada i solars abandonats, pròspers. Cantàvem fumant merda com vells camarades amb tuguris de mala mort, mullant els peus en l'aigua infectada, amb els estels fent-nos de llanternes policials. Vam viure un minut de fama. Algú ens va immortalitzar amb l'analògica i va vendre el retrat a l'Estraperlo. Què farem amb les nostres vides? I demà? I les pròximes 30 hores? Ciutat satèl·lit, Sant Ildefons. Vam parar al mercat. La gent anava a comprar peix, però nosaltres érem més de xocolata. Les coses eren crues a tot arreu, però hi havia festa a la part baixa del riu. Sonàmbuls, ens vam moure en cercle sota els fanals, contradint el sentit de les agulles del rellotge. Res tenia gust d'alguna cosa. Vam batejar-nos al Llobregat, entre llaunes de Pepsi i corrents d'aigua radiactives. Ho vaig decidir així. Series tu l'amor i l'esperança. He creado un desierto de paraísos perdidos, donde se aglomeran sueños y todos penden de un hilo. De ti tengo 1000 dunas que me entorpecen caminos y su arena me ahorca, pues incitan al abismo. Y he creado un cielo de paraísos perdidos. Ahí habitaba una luna que se esconde si miro. Y de ti tengo 1000 nubes que ennegrecen si lloras. Así me llueve en el tórax tu desgarrado olvido. He creado un océano de paraísos perdidos, con tormentas de fuego y remolinos de exilio. De ti tengo 1000 gotas de tu agotado aroma, que ya no huele ni evoca tu calor como abrigo. Y he creado un mundo sin paraísos perdidos que habitaba en tu boca y me rechaza agresivo. Y de ti en realidad ya no tengo nada, tan solo la certeza de que las cosas perdidas son nuestras. Son nuestras. Mi madre suele estar oculta siempre que voy a visitarla. Suele estar en el garaje, o en el desván, o dando un paseo por el monte con los perros. Yo la llamo en voz alta, y por un momento me estremezco esperando oír su voz. Mi madre no me deja entrar en casa de inmediato, me agarra del brazo
y me lleva hacia el huerto. Como siempre, me pregunta, ¿qué ha cambiado? ¿Qué sé yo? Le contesto para ganar tiempo, mientras al mismo tiempo miro y remiro por todas partes. ¿Qué será lo que está distinto? Suele ser que ha podado las rosas o que ha pintado de blanco la caseta del perro. Para ella, el trabajo de una semana. Para mí, un momento de atención. Mi madre, nacida en los años del hambre, aquella niña que cuando llovía se quedaba en casa sin ir a la escuela, porque sin zapatos adecuados podía enfermar. Por eso, toda la vida, le han gustado los cambios a aquella mujer que de joven quiso transformar la sociedad de arriba a abajo. De aquella generación que en tiempos más oscuros y a escondidas conservó la lengua vasca. Al fin me deja entrar en casa y hace que regrese a la infancia mediante el sabor de sus platos y porque es la única que aplaca mis temores. Al despedirnos, me dice que la próxima vez no me olvide de llevarle un libro, que no hay libros nuevos en la estantería y está cansada de releer siempre lo que hay. Subo al coche y considero la pregunta de mi madre. ¿Qué ha cambiado? Esos crueles cambios que, como las arrugas, aparecen sin que nos demos cuenta. ¿Será que últimamente la veo más cansada? ¿Será también que yo estoy cada vez más solo? Yo no quiero que nada cambie. Querría seguir siempre visitando a mi madre e intentar acertar la adivinanza, tomados del brazo y caminando por la huerta. La gent ens aclamava. Barris que ens fan onades, anunciant que els senyors de l'automòbil havien fet parada a l'Eroski, prop del metro. Tu saludaves des del cotxe, harmònic, com un cartell publicitari. Cornellà era un mercat de narcisisme i cada cantonada un saló reial on lapidar-nos. Ja no eren els 80, però tu portaves la tristor dels barris perifèrics, de sagnança pels narcòtics. Havies fet tràfic legal del meu desig. Camino la perifèria amunt i enrere, buscant cossos amb què estampar-me. Porto la solitud a les artèries, però he trobat un ésser amb qui apropar-me a la vida. Seràs casa meva quan l'angoixa em pixi els vespres? T'espero a les corbes de les rotondes dels polígons industrials perquè sé que acceleraràs el pas de la teva bèstia mecànica i sabràs el límit que separa un accident mortal d'una demostració de força masculina, tan viril, sobre una moto. Sobre una Harley travessarem les corbes del Garraf i serà l'amor, la pau i no la guerra el que em trontollarà les costelles si t'esquinces la pell per masturbar-te les ferides, perquè és amor i no literatura el que fa que el meu iris es dilati quan et miro. Yo lo noto. Cómo me voy volviendo menos cierto, confuso, disolviéndome en el aire cotidiano. Burdo jirón de mí, deshilachado y roto por los puños. Yo comprendo. He vivido un año más. Y eso es muy duro. Mover el corazón todos los días, casi 100 veces por minuto. Para vivir un año es necesario morirse muchas veces, mucho. Pienso mesa y digo silla. Compro pan y me lo dejo. Lo que aprendo se me olvida. Lo que pasa es que te quiero. La trilla lo dice todo.
y el mendigo en el alero. El pez vuela por la sala, el toro sopla en el ruedo. Entre Santander y Asturias pasa un río, pasa un ciervo, pasa un rebaño de santas, pasa un peso. Entre mi sangre y el llanto hay un puente muy pequeño y por él no pasa nada. Lo que pasa es que te quiero. Cuando el aire, suprema compañía, ocupa el sitio de los que se fueron, disipa sus olores, sus gestos, sus sonidos, y vuelve único a llenar el orden natural de su silencio. Él, a cuyo infinito alrededor se ciñen la medianoche, el mediodía, horizontes de ausente plato o más allá de oro, se queda con el aire en su lugar, dulcemente apretado por la atmósfera. Del azul propiedad eterna. Puede olvidar, callar, gritar entonces dentro la palabra que llega del redondo todo solo, que el centro escucha en círculo, resuelto desde siempre y para siempre, que permanece leve y firme sobre todo. La vibrante palabra muda, la inmanente, única flor que no se dobla, única flor que no se extingue, única flor sin fracaso. De todos los secretos blancos, negros, concurre a él en eco, enamorada, plena y alta de todos sus tesoros, la profunda, la callada, la verdadera palabra que solo él ha oído, oye, oirá en su vigilancia. La carne, el alma, unas de él, en su aire, son entonces palabra, principio y fin, presente sin más vuelta de cabeza, destino, llama, olor, piedra, ala, velederos, vida y muerte, nada o eternidad, palabras entonces, y él es el Dios absorto en el principio, completo y sin haber hablado nada, el embriagado Dios del suceder, inagotable en su nombre preciso, el Dios unánime en el fin, feliz de repetirlo cada día, todo. Si parlo dels teus ulls, em fa ressò, cadiretes de boga i un ponent de coloms, els teus ulls, tan intensos com un crit en la fosca. Si parlo dels teus llavis, em fa ressò, profundíssimes coves i ritmes de paresa. Els teus llavis, tan pròxims com la nit. Si parlo dels teus cabells, em fa ressò, platges desconegudes i quietuds d'església. Els teus cabells com l'escuma del vent. Si parlo de les teves mans, em fa ressò. Melicotons suavíssims i l'olor de la roba antiga. Les teves mans tan lleus com un sospir. Si parlo del teu cos que he estimat, només em fa ressò la meva veu i llavors tanco àvarament els ulls i em dic, per a mi sol, el secret dels camins que he seguit lentament a través del teu cos, tan càlid com la llum, tan dens com el silenci. No sé por qué me quejo, porque al fin estoy sola. Y el placer de tirar la ceniza al suelo, sin que nadie te riña, y untar pan en la salsa, y beberse los pozos, y limpiarse la boca con el dorso de la mano. Cantar al vagabundo porque al fin fue valiente, ir matando los besos como si fueran piojos. Beber blanco, pronunciar ciertas palabras, decir ciertas frases, exponerte a que un día te borren de la nómina. No debiera estar seria, pues vivo como quiero, solo que a veces tengo un leve sarpullido.
desmayarse, atreverse, estar furioso, áspero, tierno, liberal, esquivo, alentado, mortal, difunto y vivo, leal, traidor, cobarde y animoso. No hallar fuera del bien centro ni reposo, mostrarse alegre, triste, humilde, altivo, enojado, valiente, fugitivo, satisfecho, ofendido, receloso. Huir el rostro al claro desengaño, beber veneno por licor suave, olvidar el provecho, amar el daño, creer que un cielo en un infierno cabe, dar la vida y el alma en un desengaño. Esto es amor. Quien lo probó, lo sabe. Altos romeros del campo, ramas tuertas del olivo, caballos que atravesáis la niebla de los barrancos, aves que besáis la altura, agua que lamen las fieras, eco que habitas la oscura vida de las madrigueras. Detened los relojes de la tierra, entonad el sonido del silencio y haced fácil la vereda, que aún es frágil quien será vuestra nueva compañera. Conchas de arena mojada, rocas que abrazáis las olas, mar que dejaste mi voz dentro de las caracolas. Detened los relojes de la tierra, entonad el sonido del silencio y haced fácil la vereda, que aún es frágil quien será vuestra nueva compañera. Nuestra casa tendrá un gato tras las almenas y una puerta en el techo que entre la noche y te vea. Y si quieres volar, nazca de ahí una escalera que te aúpe y que no ceda cuando llegue el vendaval. Nuestra casa tendrá un gato tras las almenas y una puerta en el techo que entre la noche y te vea. Y si quieres volar, nazca de ahí una escalera que te aúpe y que no ceda cuando llegue el vendaval. Cuando llegue el vendaval. Va ser un viatge ple de coses. A les metròpolis menudes on paràvem, sentia la meva solitud i la dels altres. M'obria pas entre persones migratòries i deixava passar el temps per dilatar-nos. Vam anar desconnectant la realitat i les nits semblaven separades i amb setmanes entre si. Tampoc sabíem de distàncies ni direccions, només d'amor en fuga i passions violentes. L'olor dolça i agre de la grassa es va estendre pel cuir que cobria els seients. Tot feia perfum de menjar barat de bencinera. Però vaig estimar la pau a la tremolor que trencava a quilòmetres la nit. No anàvem enlloc, només volíem sentir que fugíem d'alguna cosa o de nosaltres.
El vent bufava fora i a Collserola els trons posaven bombes fràgils com els gerros. Al Baix Llu començaven a encendre's i les llums. La Renfe retornava als xarnegos des de Barna. Era l'hora d'anar a casa, però nosaltres només havíem començat. No llencis les cartes d'amor. Elles no t'abandonaran. Passarà el temps, s'esborrarà el desig, aquesta fletxa d'ombra. I els rostres sensuals, intel·ligents, bellíssims, s'ocultaran en un mirall dins teu. Cauran els anys i avorriràs els llibres. Davallaràs encara i perdràs fins i tot la poesia. El soroll fred de la ciutat als vidres anirà esdevenint l'única música. I les cartes d'amor que hauràs guardat, la teva última literatura. La llibertat és la raó de viure, dèiem, somiadors, d'estudiants. És la raó dels vells, matissem ara, la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros, amb cadires a la sorra, en les primeres eleccions. És el perill de matinada, al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba, en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria. Anar indocumentat. Les cançons prohibides. Una forma d'amor, la llibertat. Me encanta el sol en vivo ahí fuera, esperando la primavera, reguera de felicidad y paz. Recuerdos que valen la pena, más que el momento, incluso más que verte de frente y respirar. Que la cosa va en serio. Una comienza a comprenderlo. Cuando pasado los meses, la ilusión se hace palpable. Se presenta ante tus ojos y te toca con la yema de los dedos. Y algo sucede dentro del espacio más pequeño de tu cuerpo. De vuelta a tantas conclusiones sin final, a rebobinar las cintas, abrir en canal al tiempo y condenar las noches frías que nos dio por rescatar la vida. Vive, solo vive. Deprisa prendo un fuego y ardo, déjame espacio al despertar. Si soplas más fuerte me verás marchar. Sonríele al llanto en cuanto pase, que aquí hemos venido a jugar. Aviso legal, no pienso frenar. Una comienza a comprenderlo. La cosa va en serio porque te ha rozado la esperanza y esta te susurra que ya puedes respirar, que te arranques las manos de lo que te coarta. La vida entonces son árboles en flor y un abril perpetuado, porque has aterrizado en la frontera y me has hecho derribarla con las manos. Vive, solo vive. Y vive, vive, solo vive, solo vive. Desgaste de piel al viento y reviento de rabia y conozco tu fiel mandamiento. Encuentra el lugar donde no volverás jamás y llora y resiste que no te conquisten las ganas de no dejarte llevar. Tú solo quédate donde estás y vive.
Y no importa lo mucho que vayan a sangrar mis manos, solo vive. porque cuando te pienso se abre un ancho mundo ante mis ojos, Y vive, vive. como un océano calmado y las olas me mojan para decirme Solo vive. Y vive. que esto es la libertad, que al principio escuece pero cicatriza todas las heridas. Así que me dejo ir a la deriva, sin promesas ni etiquetas, sin expectativas. No las necesito, me basta con saber que pensarte me hace respirar de otra manera.